RVA a ngai u le naute, mi siangthote cih thulu nuai pan mi siangtho Maria Goretti i tangthu hong hawmkhia ning. Mi siangtho Maria Goretti in 1890 kum October kha 16 ni-in Italy gamah suak hi. Kum 12 a pha, a mel hoih mahmah Italy nungakno Maria Goretti in a innkuanpihte lo khawhna ah a huh hi. Amah sang a kahkhak loh hangin Pasian thu ahileh hoihtakin a sinkha hi. Ni khat ni-in kum 19 a pha ahi a vengpa Alessandro a kici lokho mi khangno khat in Maria Goretti te inn gei lampi ah a pai laitak thakhat thu in a inn sung uhah lut vatin Maria Goretti zawhthawh thu in buan dingin a hanciam hi. Maria na ut peuhmah lo a, hi thei kei, hi thei peuhmah kei, ci-in a awng hi. Hong sukha vet kei in Alessandro aw, mawhna lian hi, nang hell khuk sung na pai ding hi, a ci hi. Maria a kipek gawp ciangin Alessandro in a temdokin 14 vei a dawt hi. Nasa lua-in Maria sual tungah tuksuk a, Topa Pasian aw, ka si ta ding hi. Nu aw, ka si ta ding hi, ci-in a awng hi. Tua ciangin Maria Goretti lupna inn dei panin Alessandro a taikhia hi. Maria Goretti zato ah kipuak a, tua zato ah ni nih sung nasiatakin natna a thuak hi. Siampipa in Alessandro mawhna a maisak le a maisak loh Maria kiangah a dot leh amah in, Topa Jesu ka itna hangin ka maisak hi. Keimah tawh a kibangin Alessandro zong vantung gamah ka omsak nuam hi. Pasian in a mawhna na maisak ta hen, a ci hi. Maria in a khut sungah Tonu Maria limneu khat tawi-in singlamteh namkawmin a si hi. Hih thu 1902 kum a thupiang ahi hi. Alessandro kum 29 sung thongkia a, thong sungah kikhelna ngahin thu um mahmah khat hong suak hi. 1950 kum June kha 25 ni-in Pope Pius 12na in Maria Goretti mi siangtho suak hi ci-in tangko hi. Tua ni-in Saint Peter biakinnpi ah a teek mahmah Maria Goretti nu zong va kihel thei hi. Mi siangtho Maria Goretti pen khangnote a kihhuai gamtatnate gamta loin a siangtho nuntakna tawh a nuntak theih nadingun a cing a kem mi siangtho in kiciamteh hi. Mi siangtho Maria Goretti aw, kote adingin thu hong ngetsak tan.